Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak muikhumu kiting kiting no songnani hinwi. Phaidi hwnkhe ani video paiyasak nai tongdi. Nahardi ang muikhumu kiting kiting bazarni paitukha, duita packet paitukha, duita packet no ang oro lukhlai bai khe bono tabuk twi kaham bai khe sunai, poriskar khe sunai, tin char bar khaino je moila kagya sakno sunai. Muikhumu o kosom kosom tongo, obono kaisa kaisa khe puila hupre subai granai, nahardi hupre kha hwnkhe no kuphur wngwi thango. Obo hai khe no sakani moila moila no kiting puila kiting kiting sakani moila no obo hai khe no kaisa kaisa khe hubai granai, omoni pore khe teisa twi kaham bai sunai, twi slai bar bar khe sunai, ekdom moila tongo kosom kosom ta abono nahardi huka hwnkhe kwchwng khe kagwi thango obono. Obo hai khe no subainai, subaimani yagulo ang tabuk obono helepnai, chikon no hwnkhe kwchar twi simi phekoknwi khlai rwnai, khe jodi no kotor hinkha hwnkhe phekok bwrwi khlai rwnai ta, mo hai khe kwchar twi teisa rai rwphinai tei phekok bwrwi khainai. Obo hai khe mangno ang jotono rabaikha, nahardi muikhumu no jotono rabaikha. O muikhumu kiting kiting saka khe kuphur kuphur, tola khe kosom o muikhumu. Oboni jat, obo hai muikhumu rokno chini yang rogo khaima rok nukya. Obo belai no kothok o muikhumu, ang chawi nai belai no thokjago, aboni bagwi bar bar pai chao, baja chakhai bo thogo muikhumu belai no, tei soup khlai nwngkhai bo belai no thogo. Abo songnani bagwi ready wngkha, tabuk ang karai o thok rwkha, hwnkhe asta mosla kisa rwnai, dalchini tei long, gulmoris, hinkhe elachi no rwkha, rwmani yagulo bahai motom nongkhorkha ni piyaj rwkha, hwnkhe piyaj no bo je tongma jotono rwnai ang kuchi kuchi khaiwi piyaj no chikon chikon khe helepkha. Obono tabuk kisa norom rwnai piyaj no, piyaj kisa norom nai ta. Mo hai khe ang piyaj thaitam oro helepwi rwkha, abo hai khe kuchi kuchi khe. Am pore moso kwthang no bo ang phekogwi se rwsio, norok nangkha khe huli phano rwi mano. Ang moso kwthang no phekogwi rwkha khe piyaj bai baksa moso no bo yogwi kwchak kwchak khlainai kisa. Nahardi kwchak kwchak wngkha, kwchak kwchak wngma yagulo hwnkhe ang tabuk risum, risum tokjakno kisa ri rwnai, nahardi risum ri rwnai kisa, risum ri rwmani yagulo hwnkhe kisa kolwi, om pore hwnkhe no hasing ri riphiwnai, hasing riwi bo kaham khe kolnai, kolwi bono kisa kwthwng bahai rohornai, hasing risum kwthwng bahai rohornai, obo hai khe no kolwi. Nahardi mo hai khe kolwi nakha, ang hor kom khaino tonikha, hwnkhe hor bisi hwnkha hwnkhe khamwi thangbaina se hinwi. Khe ta powder jatiyo mosla no rwnai, hwnkhe puila swtwi ek chamuch rwkha, jira ek chamuch, moso kwthwi guri bo ek chamuch rwkha, tarpore doina powder last o ek chamuch rwui tabuk bono kaham khe kolnai. Ang hor kom khaino tonwi tonjak, hwnkhe powder jatiyo mosla hwnkhe khamwi thanai se tartari no. Am pore obo hai kheno kolbaimani yagulo hwnkha hwnkhe mosla mungkha hwnkhe tomato thainwi no ang kolok kolok khaino chikon chikon kolok kolok khe helepkha, obono bo ri rwkha. Rwbaimani yagulo tabuk bono bo haino gele rwnai ta, hor kom khaino gele rwnai. Hwnkhe tomato rwbaimani yagulo ang tabuk som kisa ri rwano, som riya kho ang, som ri rwnai, som rwkha hwnkhe tomato datino golio ta. Hwnkhe aboni bagwi som rwui tabuk tomato no bo kolwi rwkha, hwnkhe ta kolwi tabuk kholopnai, kholopkha hwnkhe tomato hor kom khaino geleui thanai abo hai, hwnkhe hor kwbang kha hwnkhe gele glak khamwi se thanai. Nahardi kolwi naikha hwnkhe tomato goli baikha, abo hai kheno kholobwi tonwi tomato onek golekha, tabuk bono taisa kaham khe kolwi rwnai, kaham khe kolnai, kolwi thok rok saka kasaka nahardi sijagwi tongo, tomato bwtwi rok rankha, tabuk o jorao muikhumu ri rwkha, muikhumu bo kaham khe mix khainai, muikhumu songkha hwnkhe kunu bwtwi rwna nangya, o muikhumu nino bwtwi nongkhorano, aboni bagwi tabuk kolwi kholobwi rwnai muikhumu no, nahardi kaham khe mix khaikha. Kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi tei share khaidi nokni friends tei family rokno, norokni hamjakma ang belai nango, swkno hambai. Nahardi kholobwi rwmani yagulo phap rok phaikha motom motom khe khulugwi naigranai, khulugwi naikhe nahardi muikhumuni aswk bwtwi kwbangma nongkhorkha, obono tabuk kolwi phwrannai, tarpore hwnkha hwnkhe muikhumu bo munai o bwtwi baino, abo hai khe nahardi bwtwi bwswk kwbangma nongkhorkha muikhumuni. Omo hai khe kolwi bono kutuk rwnai, kutuk rwi muphunnai, muikhumu bo noromwi thanai, muikhumu chikon chikon wngwi thangnai, noromwi munkha hwnkhe bono tabuk kaham khe kutuk rwnai ta. Abo hai khe Kutuk rwmang, kutuk rwmang nahadi bwtwi rankha, ekdom kwran wngwi phaikha, kutukmang, kutukmang muikhumrok munbaikha. Omo hai khe kaham khe kolwi rwnai taisa haino hai nahadi, omo hai wngkha muikhumu norom wng thambaikha gelewi, mane geleya, mane noromwi ta noromwi, chikon chikon wngwi thambaikha ta. Nahadi o jorao ang gorom mosla kisa ri rikha, gorom mosla rwui tabuk taisa kolwi ri riphinai. Ang hor bo off khlai ri rikha, hor off khai ri gorom mosla ri rikha. Gorom mosla rwbaimani yagulo hwnkhe ang doina bwlai bo tongo ani yago, doina bwlai bo kisa ri rwano. Nahadi gorom rwbai khe bo hai wngkha, tabuk khai doina bwlai ri rwnai, bono kolbaimani yagulo doina bwlai rwui bono 15 minute kholobwi toninai. Abo hai khe ekdom motom jip jip wngwi tongkha, tabuk doina bwlai rwkhe teibo motomnai. Doina bwlai nahadi ang ekdom doina kwtal kwtal tabuk bazaro nongkhorwi tongo, oboni bagwi ri rwkha. Hwnkhe koila bo chugo, koila oi kholop rwkhe bo haino munui thanai kutung phap baino. Haiphano ang khe kisa kolwi ri rwkha. Kolwi bono tabuk kholobwi rwnai, 15 minute kholobwi tonmani yagulo norokno ang phunukgano. Ekdom mui motoma jip jip wng tongkha, haiphano kothok obo hai muikhumu hwnkha hwnkhe. Nahadi 15 minute ni yagulo mo hai wngkha, jotono doina rok munbaikha ang kaisa plate o rwkha chanani bagwi. Nahadi ekdom motoma jip jip wngwi tongkha, mo hai muikhumu kiting kiting belaino ang thokjago. Bono baja chakhai bo aswkno thogo, hwnkhe tai soup rok khlai nwngkhai bo belaino thogo, mo hai khe songwi chakhai bo belaino thogo, o muikhumu kiting jat belaino kothok, obo nahadi mo hai khe ang tikhlaina bai khe chanani bagwi. Kha khaio norok buji mankha na hwnwi tinini bagwi swngni swtwng norok bai haino hai taisa malai phinai next video o. Hambai.